Bankada PLP kestiona desizaun Ministra Saúde hodi ezonera dirijente sira iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Liuhusi plenária iha segunda ne'e, deputada bankada PLP lamenta ho desizaun Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral ne'ebé ezonera dirijente iha Institutu Nasionál Farmásia no Produtu Médiku. Tanba ne'e, Maria Angelina Sarmento husu ba governu atu fó esplikasaun kle'an kona-ba ezonerasaun ne'e. Ita hotu hatene katak instituisaun ida INFPM ne'e iha problema barak ona, iha difikuldades barak ona. Maibé semana rua ba kotuk, señora ministra ezonera tiha doutór Brígido hanesan diretór ba INFPM. I agora nomeia fali señora ida ne'ebé la'ós background saúde ou farmaséutika, mas nia background ekonomista, mak agora atu lidera INFPM. Ne'e pena tebetebes, tanba ita hotu hatene katak kauza ida husi problema iha Hospital Guido Valadares no Ministériu Saúde nian mak ida defisiénsia iha ai-moruk, falta de ai-moruk, ai-moruk konsumável sira, ai-moruk prioridade sira ne'ebé pasiente sira presiza. Mas agora, señora ministra, semana rua ba kotuk, halo termu de entrega nonook de'it, sein liuhusi prosesu, sein liuhusi koñesimentu husi Komisaun Funsaun Públika, ezonera tiha señór doutór Brígido, i agora fó fali pose ba señora ida ne'ebé la'ós background saúde, mak atu lidera INFPM. Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, kona-ba kestaun ne'e kompeténsia Ministra Saúde nian. Ha'u labele hatete to'o ida-ne'e, tanba nia iha kapasidade ka lae, i asuntu saida mak akontese to'o ezonera ne'e, ne'e di'ak liu kolega sira iha ministériu ne'ebá mak bele resposta. Mas ha'u rejista ida-ne'e atu envia ba sira para atu fó resposta, klarifikasaun eskrita para depois señór deputadu sira bele hetan informasaun klaru, i mós públiku bele hetan informasaun klaru. Tuir informasaun, dirijente INFPM simu pose iha fulan kotuk, maibé Ministra Saúde ezonera fila fali. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.